présenter. Voilà, alors l'ensemble de poèmes que je vais vous lire, c'est des poèmes que j'ai écrits, accompagnés, intercalés avec quelques poèmes d'Arthur Rimbaud, plutôt des extraits de poèmes d'Arthur Rimbaud, que lira d'ailleurs Cathy, qui m'accompagne. Et ensuite, je lirai des poèmes que j'ai écrits moi-même et qui font écho, en quelque sorte, d'une certaine manière, aux poèmes d'Arthur Rimbaud. D'où le titre, Sur les pas d'Arthur Rimbaud. Alors, ça pourrait être entendu comme une imitation, ce n'est pas une imitation, mais il y a quelque chose qui évoque, voilà. Tout cela accompagné, bien entendu, par Tony, le clarinettiste. Voilà, donc merci Cathy de me rappeler à l'ordre. Donc Cathy qui effectivement m'accompagne et Tony avec la clarinette. Voilà, donc l'enfance, l'errance, l'indignation, le rêve, la mer. Voilà des thèmes qui chez Rimbaud sont majeurs. Cathy va nous dire un texte vraiment phare d'Arthur Rimbaud. On va commencer par là, Les poètes de 7 ans. Faite et très fière, sans voir dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence, l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent. Pourtant, des tics noirs, quelques traits, semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre des couloirs aux tentures moisies, en passant les 2 poings à laine, il tirait la langue et dans ses yeux fermés, voyait des poings. Une porte s'ouvrait sur le soir à la lampe. On le voyait là-haut qui râlait sur la rampe sous un golfe de jour pendant du toit. L'été, surtout, vaincu, stupide, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là, tranquille et livrant ses narines. Quand, lavé des odeurs du jour, le jardinet derrière la maison en hiver s'illumait, gisant au pied d'un mur, enterré dans la marne, et pour des visions écrasant son œil d'âne, il écoutait grouiller les galeuses espatillées. Pitié. Ses enfants seuls étaient ses familiers, qui, chétifs, front nus, œil déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de boue, sous des habits purs la foire, et tout vieillot, conversaient avec la douceur des idiots. Et si, l'ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon. Elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert, où lui, la liberté ravie, forêt, soleil, rive, savane. Il cédait de journaux illustrés rouges où il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait, l'œil brun, folle, en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses tresses, qu'il était sous elle. Il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon, et par elle, meurtrie des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Il craignait les blafards dimanche de décembre où, pommadé sous un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche vert chou. Des rêves l'oppressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes qu'au soir fauve, nus, en blouse, il voyait rentrer dans le faubourg, où des crieurs en 3 roulements de tambour font autour des édits rire et gronder les foules. Il rêvait la prairie amoureuse où des houles lumineuses, pubescence d'or, font de moments calmes et prennent leur essor. Et, comme il savourait surtout les sombres choses, quand, dans la chambre nue, aux persiennes closes, haute et bleue, âcrement prise d'humilité, il lisait son roman, sans cesse médité, plein de lourds ciels au creux et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployées, vertige, écroulement, déroute et pitié. Tandis que se faisait la rumeur du quartier, en bas, seul,
couché sur des pièces de toile crue et pressentant violemment la voile. Tourbillon de rêve. Les yeux émerveillés des enfants dissèquent dans la nuit des tourbillons de rêve qui viennent perturber le voyage du vent. Dans leur regard, je devine parfois comme un désir impérieux de bousculer les cartes de la vie. Ils viennent avec cette quête farouche d'une identité, avec cet illusoire besoin de s'adresser à la source cachée du bonheur. Et ils s'approchent souvent de la vérité. Alors, ils inventent des sortilèges qui leur font découvrir des fêtes magiques, qui repoussent la terreur, qui défaussent les mensonges. Et ils se regardent, étonnés de leur propre audace, heureux de découvrir d'insondables horizons dans ce monde des rêves. On imagine parfois pouvoir revenir vers soi-même, vers ce lieu subtil et illogique où se lovait l'enfance. On pense quelquefois en retrouver la trace, mais demeure toujours cet espace secret qui ruse avec la mémoire et qu'on espère balayer d'un coup de baguette de vent. L'enfant retrouvé n'est jamais rien d'autre qu'une illusion, un paradoxe, une verrue d'amour inscrite dans le cœur. Et ce sempiternel voyage au centre de l'oubli. Il ne reste plus qu'à se laisser aller dans le roulis des vagues qui bercent indéfiniment les chagrins. Et la flottille des rêves oubliés se met à danser au chant sirupeux de la lune lorsque la chance d'un bonheur sombre dans la tempête. Et s'inventent des roulis fantasques où zigzaguent les dunes. Le jour finira tendrement, avec la salinité des fleurs, par un soir de marée ordinaire, avec ce chant pathétique qu'impriment les jeux d'enfants aux amants de tristesse. Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys, flotte très lentement, couchée en si long voile. On entend dans les bois lointains des halalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus enfant par un fleuve emporté. C'est que les vents tombant des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant, trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions emportaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis.
et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. Ophélia. Signe du soir, roulant de fièvre, livrant à la nuit des pétales d'étoiles, éclat d'ivresse et de lune sans attendre d'un lendemain, comme s'il suffisait de voir éclore une rose, insondable, dépourvue de toute attache, indolore et pourtant sinistre, avec au centre de gravité le passage du vent, dans le battement sourd des portes. Tel un héros malade, elle émerge comme une silhouette d'épouvante dans le nacre argent des solitudes. Or, il aurait suffi d'une main, d'un bastingage de tendresse, d'une simple mobilité de l'espace comme une évaporation, pour que s'inventent de nouvelles caresses, de nouvelles perceptions anodines qui s'écrivent en pirouette du temps sur les ardoises tragiques comme le fiel du matin. Il suffit qu'un oiseau de passage dépose l'odeur âcre du temps et qu'un vent d'amour se l'emporte, mais blême et splendide, intouchable, suspendu aux roches de sable, insensible aux éraflures du vide, elle ne se heurte même pas au chaos, mais vogue, telle une Ophélia, au firmament ténu des étoiles, splendide et belle, comme une onde de beauté. Chacun de nous doit avoir au fond de soi une idée de ce qu'est un cauchemar farouche qui s'incruste et qui revient de façon illogique ou parfois trop logique. Coquelicot. Quelques instants à l'ombre d'un tilleul, cueilli au passage du vent, dans une demi-somnolence, avec cette fragilité des territoires interdits. Il y avait dans mes rêves d'enfant des personnages troubles, des caniveaux à la peau noire, charriant des eaux putrides comme des viscères de monstres avariés, des volcans de détresse, d'où j'émergeais meurtri en quête d'horizon, où je m'enlisais dans une course effrénée et immobile, d'où j'émergeais transi de liqueur glauque. Une histoire insolite, l'image d'une solitude, d'un abandon, d'un dégoût, comme le fond d'une bassine sale. Avec ce cartable écorché, jeté parmi les ronces, telle une épave dans la vie. Mais ce n'était qu'un mauvais rêve, une histoire restée en marge, alors que se déploie dans les prairies verdoyantes le rouge intense des coquelicots. Un jour, on m'a raconté une histoire qui se passait à Barcelone. Et je l'ai transcrite sous forme de poème. Ça s'appelle le Parque Güell. Un jour, j'effacerai le régime des couleurs. Je les laisserai s'envoler au-dessus des tours de Carcassonne, laissant les gibets noirs de la mémoire s'inventer les dernières bacchanales. J'irai enlever la peinture aux ailes des oiseaux. Là-haut, au-dessus du Parque Güell, dans ces petites ruelles où crèchent quelques errants, en mal de solitude, avec leurs filets de patience tendus comme des arcs-en-ciel, en mal de refaire le monde, dans cette impuissance qu'ont les rêveurs, à cribler de mots leurs fantasmes d'enfants. Au hasard des théâtres de fleurs, j'avais rencontré des madones tristes,
qu'il ne savait plus où donner de la tête, tellement le monde est accablant, tellement la misère s'incruste dans les ruelles racornies au cœur des grandes villes. Peut-être viendra un jour où les couleurs reviendront aux oiseaux, où il ne sera plus nécessaire de repeindre leurs ailes, et qu'elles seront resplendissantes dans le dénuement de l'innocence. Et nous inventerons alors des printemps de couleurs pour que ne meurent les oiseaux. Alchimie du verbe. À moi. L'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de porte, décors, toiles de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires, la littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, refrains niais, rythmes naïfs. Je rêvais croisades, voyages de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents. Je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour ou l'autre à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Passerelle d'orchidées. Passer par la porte étroite d'un échiquier. Aller saluer les alouettes sur le revers d'un fleuve tremblant. Revenir sur ses pas, se frayer un chemin dans les arcanes de la mémoire. Ligoter une fois pour toutes ces tentacules géantes qui peuplent mon angoisse. Puis s'aventurer dehors, entouré de doutes, de sortilèges, qui m'obligent à revenir sans cesse au creux de cette odyssée fantasque que j'ai créée moi-même en des temps de solitude. Il suffit pourtant de tracer un arc-en-ciel dans la nuit. Et, prenant son élan, d'emprunter des passerelles d'orchidées inclinées sur le ventre bleuté des hirondelles pour voir se réaliser des rêves d'enfants. Comme si tout soudain s'allumaient des signaux de tendresse, tu verras émerger des horizons volubiles, d'où surgiront des voluptés en rayons de couleur, pour faire vibrer la beauté sinueuse des choses et révéler aux êtres de soleil que l'heure est venue de sourire aux étoiles. Les effarés. Noirs dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leur cul en rond, à genoux, sein petit, misère. Regarde le boulanger faire le lourd pain blond. Il voit le fort bras blanc qui tourne la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair.
Ils écoutent le bon pain cuire, le boulanger au gras sourire chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits, pleins de givre, qu'ils sont là, tous, collant leurs petits museaux roses au treillage et disant des choses entre les trous, si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leur lange blanc tremblote au vent d'hiver. Naufrage. Là où chavire l'arc-en-ciel, et pleurer des souvenirs de naufrage. Devant la vitrine, un enfant triste écrasait son nez, ne pensant qu'à cet objet disparu qu'il venait admirer chaque jour, comme une chimère à laquelle on doit sa survie. Quelquefois, la pluie dansait dans le brouillard de ses yeux, puis disparaissait. Je ne savais plus qui j'étais, à tenter de retrouver désespérément cette ombre taciturne aperçue comme par effraction. Puis, soudain, j'ai retrouvé en moi le pantin de la vitrine aux objets de couleur, et je savais qu'il ne reviendrait plus jamais pour narguer l'impétueuse envie de fusion et de tendresse, combler le vide inaltérable de mes pensées. Je plongeais dans un univers qui ne laissait aucun espace possible à la beauté. L'enfant blond avait grandi, enchâssé dans des sortilèges de pacotille. Et il savait très bien qu'il n'y avait plus rien à espérer qui puisse redonner sens à la ferveur de son désir. Les étoiles tremblaient, comme pour écarter cette loi du silence, implacable et pure comme l'oubli. Rimbaud a tellement parlé de l'enfance. L'image que je vais en donner est un texte qui m'a tellement éprouvé dans les informations qu'on peut recevoir de tous ces enfants du monde qui se font martyriser. Il est vrai, des ondes magnifiques qui vorassent le temps. Les souvenirs percutent le présent dans une sarabande folle où il n'est plus permis de jouer à l'innocence. Lorsque l'info zigzague à l'infini sur ces plages arides où meurent les enfants. Comment ignorer? Traverser ces autres enfances, ces enfances cauchemars qui vous charcutent le sang. Enfants esclaves dans les mines d'or et d'étain, où tous les gestes ont la couleur de la boue, où l'emploi sous la charge inhumaine, grotesque, comme si devait se jouer encore une comédie de la mort où basculent les rêves, où croupissent des êtres déshumanisés, où la peur et la faim scandent la misère. Enfants aux tenailles d'acier, pris dans les pièges des guerres, armes au poing, comme un défi à toute intelligence et à toute tendresse. Enfants soldats, tuant, tués, pris dans l'étau de la serviture et de la gloire factice. Enfants trahis, fusillés dans le dos, abattus dans la course, taillés à la machette. Petite fille d'Hiroshima, courant nue dans les rues désertes, hurlant sa détresse et son incompréhension. Enfants de l'exil, bousculés de chimères, errant dans la nuit de silence. Enfants des rues,
des cavernes, des rues borgnes où se vend le sexe au rythme de la drogue, alors tendre des passerelles sur cette musique funèbre qui hante jusqu'à nos souvenirs. Lancer des passerelles sur ce néant pour retrouver sa propre enfance, pour s'émerveiller d'une enfance limpide où dansent des lutins dans leur chapelet de contes cruels. Je me souviens parfois de ces peurs archaïques que rien n'efface plus. Ces enfants de la haine et de la terreur qu'on ne peut jamais oublier dans ses propres replis d'enfance. Mon enfance blessée dans le chagrin des enfants volés, dans la poussière des chemins, où se dessine pourtant la paix comme une exigence absolue. Ode à Arthur Rimbaud. Je te salue, Rimbaud, du rocher de cristal qui fait tanguer le bateau ivre, comme une arbalète plantée dans le ciel des poètes. Tu regardes de loin nos tristes ritournelles. Tu es parti comme un voleur de rêves, avec ce feu sacré qui hante les rives grises de la peur, au large des pistes de solitude, dans ces espaces clairs qu'habite la mémoire. Pourtant, tu faisais clignoter les voyelles sur les diapasons opaques de la pensée rebelle. Tu invitais aux couleurs abyssales et tu t'es perdu dans cet océan d'éternité, au silence glacé des pudeurs enfantines, le laissant dans la tête ces illuminations qui traversent l'histoire comme une fleur charnelle dans l'habitacle des saisons. Ta saison en enfer préfigure le départ de l'oiseau dans la furie universelle. Plage d'exil pour briser cet habitacle de la pensée qui voit jaillir des ordalisques exsangues dans le tintamarre des solitudes. Ta vie s'envole et flotte loin au-dessus de l'action, en route vers la rupture, l'authenticité. Vite, est-il d'autres vies, d'autres chapeaux de saltimbanques, hirsutes et poupiesques pour habiller l'histoire de tes impudeurs? Tu le sais, viendront d'autres horribles travailleurs à la veste élimée, au ventre lisse, mais debout, face au mur des fédérés. Extase, incongruité, que ce travail des mains maniant la poudre des fusils, ces mains de Jeanne-Marie, dans la candeur des matins brisés, au rire d'un mauvais sang, où s'insurge l'enfant, le vagabond. La révolte, comme un exutoire, une innocence, une existence pure dans la volupté de cette tendresse assise sur la beauté. Les mains de Jeanne-Marie. Jeanne-Marie a des mains fortes, mains sombres que l'été tana, mains pâles comme des mains mortes. Sont-ce des mains de Juana? Ont-elles bu des cieux barbares, calmes sur les genoux charmants? Ont-elles roulé des cigares ou trafiqué des diamants? Sur les pieds ardents des madones, ont-elles fané des fleurs d'or? C'est le sang noir des belladones qui dans leurs paumes éclate et dort. Remuant comme des fournaises et secouant tous ces frissons, leur chair chante des Marseillaises et jamais les éléissons.
une tache de populace les brunit comme un sein d'hiver. Le dos de ses mains est la place qu'en baisa tout révolté, fier. Elles ont pâli, merveilleuses, au grand soleil d'amour chargé, sur le bronze des mitrailleuses, à travers Paris insurgé. Paris insurgé, c'est un poème que j'ai écrit un certain temps, s'appelle Jour de mai. 50 berges, camarades, que reste-t-il de ces jours de Chianly où gueulaient les pavés, où le sang de Paris tourbillonnait dehors dans les dédales altiers des immeubles cossus, où tu courais à perdre haleine, peur au ventre et bâillon sur les lèvres. Un idéal confus de ces rêves hallucines, où se faisait l'amour parmi les jets de pierre, les visages durcis par les gaz lacrymaux, la cuirasse luisante, des carapaces noires au bouclier tendu, y creusaient un délire. Quartier latin, où les amphis vibraient comme des ruches, où l'Odéon ouvrait ses portes aux poètes à venir, où la Sorbonne enfin laissait battre les cœurs sur un air de pagaille, aux mots d'ordre vengeurs. Sous les pavés, la plage. L'imagination au pouvoir, il est interdit d'interdire. Jouissez sans entrave, cours camarades. Le vieux monde est derrière toi, disaient ces murs, crachant d'espoir pour un monde orphelin. L'anarchie vibrait sur fond de vagues brunes. La liberté jaillit comme une farandole, comme un volcan nouveau aux portes de la vie. Toi que n'a tant chéri, 68, toi que j'ai tant aimé, jusqu'à faire ma vie sur tes bouts de chandelle. Un poème tiré des Illuminations. D'un gradin d'or, parmi les cordons de soie, les gazes grises, le velours vert et les disques de cristal qui noircissent comme du bronze au soleil, je vois la digitale s'ouvrir sur un tapis de filigrane d'argent, dieux et de chevelure. Des pièces d'or jaune semées sur la gâte, des piliers d'acajou supportant un dôme d'émeraude, des bouquets de satin blanc et de fines verges de rubis entourent la rose d'eau. Tel qu'un dieu, aux énormes yeux bleus et aux formes de neige, la mer et le ciel attirent aux terrasses de marbre la foule des jeunes et fortes roses. Pour répondre à fleurs, effleurement. Comme passent les roses aux ailes du destin, un visage se perd à l'ombre des amandiers, et tu recueillais la splendeur du monde dans un bocal de rêve. Je n'avais jamais su que les étoiles pouvaient contenir des promesses de bonheur. Pourtant, elles étaient là, tapies sous le silence des pierres, que je m'efforçais de comprendre, comme Casals, une suite de Bach. Seuls les mots fusent pour dire l'appui de l'inconscience sur les arbalètes du temps. Dans cet effleurement sacré, je savais ce petit coin de ciel qui tremble à mon oreille, cette goutte de rosée tendre qui vient habiter la nuit. J'avais comme une intuition profonde de ce que pouvait être l'absence, le sens d'une négritude, comme une conscience inversée. Et pourtant, je cueillais du bonheur dans les interstices de la déraison. J'avais ce cheval chavire, incrusté dans le crâne, et il pleurait des ondes de beauté que je cueillais au passage dans des frasques de couleurs. Puis, comme un incendie, je découvrais que seules les étoiles restaient muettes. Désert bleu, un hommage
Antoine Saint-Exupéry. Sur la mer, des soleils bleus qui ondulent au fil des vagues de dunes. Il y avait ces cristaux de pierre enfouis dans le sable. Le soleil du matin inondait l'étendue d'ondulations inquiétantes. Comme lorsque survient le jour, un éclairage de feu. La mer, comme des ailes d'hippocampe dans le creux des canyons. J'osais imaginer la mer, son roulis matériel, d'où coule une histoire insolite. J'aimais ce petit prince, entend des rêves oubliés dans les torpeurs qui saisissent l'enfant en grappes de couleurs. Il tombait de la mer cette lueur nacrée qui saisit la louve des sables en bordure de rêve. Lorsque sonne l'oubli comme une erreur du temps. Ton désert bleu, aux ailes de zéphyr, dessine la naissance d'amour dans des pleurs de tendresse. Il fera beau demain, quand surgiront des sources, les splendeurs de la nuit. Un extrait du bateau-livre. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidée par les haleurs. Des peaux-rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais, quand, avec mes haleurs, on finit cet tapage, les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. Dans les clapotements furieux des marées, moi, l'autre hiver plus sourd que les cerveaux d'enfants, je courus. Et les péninsules des marées n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a béni mes éveils maritimes. Plus léger qu'un bouchon, j'ai lancé sur les flots qu'on appelle rouleurs éternels de victimes, 10 nuits, sans regretter le niais des falots. Plus douce qu'aux enfants, la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin et des taches de vin bleu et des vomissures me lava, dispersant gouvernail et grappin. Et dès lors, je me suis baignée dans le poème de la mer, infusée d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts où, flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend. Tout poète peut se sentir une âme d'oiseau pensif. Le poème de la mer. Tu sais, la mer, toi, la mer, tu sais, dans tes replis de vagues, tu dis, tu me dis, tu me parles d'un temps, de notre temps. Tu me parles d'un temps où les galets roulaient dans le silence, la danse de l'oubli. J'écoute, je t'écoute, dans le bruissement chaud du roulis des ondes, dans ce charroi de caillasses brassées, dans cette liqueur qui rentre en moi avec le tumulte des vagues qui viennent mourir au fil du sable. J'écoute. Et je te sens, et tu me pénètres, masse imposante de salive roulée. La vague qui se tourne et retombe, et grandit et se retourne, et retombe à nouveau dans un clapotis d'écume. Cette masse d'eau puissante, pleine, cette frange de mer fine comme la poésie, qui soudain n'est plus rien qu'une limpidité, qu'une douceur liquide qui file entre les doigts.
Je te touche et tu glisses dans moi, m'inventant des soleils dans la bouche. Je te porte à la langue, le sel, vieillard des temps passés. Je te touche là sur le sable, avec le sable. Et mes châteaux d'enfants viennent comme des fleurs. Je te raconterai un jour mes fleurs de sable, du temps de mes amours d'enfant. Je m'énivrai du sang bleu de la mer qui cascadait sur les créneaux glacés de ces édifices éphémères. Je te touche, là, et tu me parles des fonds marins, des fonds lointains, du profond de ma mémoire. Tu t'en souviens, la mer, de l'enfant que j'étais quand j'écoutais les vagues, ton roulis de grelots, ta plage immaculée, où je courais à perdre haleine, balançant mes fantasmes aux ivresses enfantines. Tu sais, la mer, toi, tu sais. Avec l'écume blanche, frisée comme une dentelle de satin clair, comme tu m'appelles. Je suis au bord de l'eau, sur cette plage à l'infini, qui fut souvent le refuge de mes vagues à l'âme. Tu sais, la mer, tu sais, toi, tu sais me raconter tes coquillages, tes poissons bleus, me raconter le fond des mers, l'horizon, l'arc-en-ciel sur la plage, les rochers, les récifs et tes algues. Et tu me regardes, avec le blanc des yeux des mésuses échouées, tu me regardes avec ce même sourire d'autrefois où j'étais ton enfant. Voyager comme un bateau ivre, et je te porte dans ma mémoire, ma grande dame au chapeau blanc. T'es venue sur l'écume, je t'ai senti, j'ai goûté la saveur de ta chair, ma déesse aux pieds de vent. Et tu as chanté comme un oiseau panache au vent des îles, comme chantent les sirènes pour les navigateurs, envoûtante, envahissante, comme une mer de clarté. Et tu m'as créé, aventurier de mes audaces, ancré dans le sable chaud de la plage où se retrouvent mes amours. Tu sais, toi, la mer, tu sais tout. Au petit jour, quand la plage est encore déserte, je viens là et j'écoute la mer me dire, j'écoute avec mes yeux de vague et mon âme en charpie, avec mon corps meurtri qui vient s'inonder de soleil dans les caprices de l'été. Et je t'aime, la mer, comme j'aime à plonger dans l'histoire de ma ville lumière aux ébrures d'enfants. Il y a une période de la vie de Rimbaud qui est assez obscure, que l'on n'aime pas remuer parce qu'il n'est plus celui qu'il avait été, ou du moins le croit-on. Pourquoi j'ai écrit ce poème qui s'appelle L'ami Rimbaud? Un jour j'irai porter ta parole au voyelles des roseaux, lorsque la nuit deviendra mourante, et qu'elle ouvrira ses sortilèges aux grappes têtues des frondes abyssines. Lorsque tu reviendras du Harar, dans quelques années encore, je ne rirai plus des mots en goguette qui ornent les frasques pisseuses des vieux murs. Car ils sont venus saluer l'archange de beauté, coulant sur les eaux vertes comme un verre à l'envers.
Plus tard, à l'aube d'une nouvelle éruption de délire flottant, tu iras rejoindre les fantasmes d'enfants sur des chapelets de tristesse. Là où somnolent les chiens errants, lorsque s'effacent les chemins de la connaissance sur la route des idées. Tu auras mis définitivement les mots en berne, à l'ombre de nos solitudes. Tu auras cherché à vaincre cette torpeur viride qui hantait ta conscience dans les ruelles torves d'Aden, où s'est engouffré le dédale de ta déraison. Mais tu auras su dire merde à la poésie poisseuse sur les ridelles de ta liberté. Un petit clin d'œil à tous les enfants du monde. Bulle de soleil. Les enfants sont comme des bulles de soleil qu'on voudrait enfermer dans une cage. Ils pétillent, ils pépillent, ils tendent leurs yeux au ciel et voient dans les nuages comme des cheveux de cigales qui se glissent dans leurs rêves. C'est pourquoi ils aiment les oiseaux, qui sont comme des porteurs de flammes dans les dessins de l'aube et qui lancent dans le défilé des jours des fanaux de bonheur qui disent la fraternité du monde en rayons de lumière. Voilà. Ça s'arrête. Merci.